TPF ni President borom gwnangjwk Miss Patal Kanya Jamatia thangnai 20 tarik salmari o BJP Bharatiya Janata Party ni banner rommani bisingtwi miya koktwi salai borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia BJP ni wngwi kotor Vice President bajar bokjakha. Tei BJP haphangni kotor barja bokjakmano nukgwi Teliamura Wathlwng kami amchaini lukurok tini koktwi salo khatung khaja khlaigwi borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatiano borom yapharlaikha. Nirok naitongdi chaya kwrwi hasteni khorang mangpili o. Chini madam no hambai janokmani, state ni Vice President miya phuru yapharjakmani no twiwi hambai janoklaio, tini Wathlwngni wngwi borok tini madam no hambai janoklaio. Hambai, tini Bharatiya Janata Party o chini Patal Kanya Jamatia no rajyo ni Vice President romani bai chwng khatungwi chini para ni wngwi khatungwi chwng kuno mondol jela hoite phaiya ko chwng para ni torok twi phaigwi si kha kaham jano phailai ko chini hanok no. Bo hanok ko chini tak sar wng thangkha. Ang mondol, mother mondol sodosyo, Kumari Jamatia jela mohila morcha ni sodosyo, tei booth ni bo tongo tak chini kwtal dol bo tongo chwng kha kaham sanai khatungmani wngwi chwng bini bono phai sok phailaijak. Jotono no hambai rogwi. Wathlwng para ni chwng onek no chwng khusi wngkha. Ang kok rok rwngthaiya, belai belai hambai. Kulai nga than than ngai thas thangdi. Nang se bunai thani. Thas thang siri. Thas thang siri. Sing se bunai. Chini madam no hambai janokmani, state ni Vice President miya phuru yapharjakmani no twiwi hambai janoklaio, tini Wathlwngni wngwi borok tini madam no hambai janoklaio. Ang ta kisa thangma kha cover yang. Yang nahade, yang nahade, kisa yang nahade. Yang side khe yang, side khe yang nahade. Kumya pharitan. Joto phai hande. Yang ta kisa, yang ta kisa. Ni tala kabar kha. Kabar kha. Tono do. Tei kisa photo nagana. Tor.